Tu triomphes, le monde à ses jeux te rappelle. Le nuage a passé, tu renais au bonheur, comme au vent printanier l'herbe se renouvelle. Tu ris, tu crois encore à la brise infidèle, et moi, je reste seul dans la nuit de mon cœur. Souviens-toi de ces temps d'abandon et d'outrage, où ce monde inconstant exilait de son sein, où, chaque jour, un but aux flèches de sa rage, ton front cherchait partout un refuge à l'orage, trop heureux que l'oubli le sauva du dédain. Qui partageait tes mots? Qui recueillit tes larmes? Quand tous les cœurs fuyaient, qui t'apporta son cœur? De toi seul occupé, qui respecta tes charmes? Quand le temps, quand le sort, tout lui donnait des armes pour dompter tes refus et vaincre ta pudeur. Ton souffle me touchait, sa chaleur enivrante m'embrasait, m'agitait de désirs frémissants, et de tes yeux en pleurs chaque goutte brûlante, tombant sur moi comme une lave ardente, semblait d'un feu subtil inonder tous mes sens. Si, de mes désirs suivant l'impatience, j'avais livré mon âme à leur essor sans frein, pouvais-tu de l'amour repousser la puissance? Pouvais-tu résister quand la reconnaissance venait plaider pour lui dans le fond de ton sein? Sous le fardeau du sort, tu restais abattu. Tu ne combattais plus, tu cédais au malheur. Je te voyais sans force à mes pieds étendus, pareil à la colombe, aveuglée et perdue, qu'un éclair fait tomber aux pieds de l'oiseleur. Mais honte qui reçoit de la beauté qu'il aime, un don qu'elle abandonne et livre sans transport. Quoique ce don pour moi fût le bonheur suprême, je voulais le devoir à toi, rien qu'à toi-même. Mon cœur était trop fier pour l'accepter du sort. En vain tout s'unissait pour servir ma tendresse. En vain mes sens émus me criaient « Sois heureux ». Mon orgueil te sauva de ta propre faiblesse. J'arrêtais de mon sang l'impétueuse ivresse. J'étouffais sous ma main ces battements affreux. Tu ne les as pas vus. Tu n'as pu les connaître. Ces combats, ces tourments, sans témoins, sans bruit. Ils sont morts dans mon sein, morts sans oser paraître. Comme ces feux impurs qu'un air brûlant fait naître. Et qui, fils de la nuit, expire dans la nuit. Que dis-je? Il a fallu les cacher à Dieu même. T'aimer était un crime. Et mes frêles désirs, trop heureux d'échapper au céleste anathème, ne devaient pas monter vers le trône suprême de celui qui, d'en haut, recueille nos soupirs.